Bondie koz ar nou dan silans. 1 Rwa 19, verse 12 pe dir nou, "Et après le feu, un murmure doux et léger." Bondie pa kriye dan boulversman, li mirmire dan silans. Sa mesaz la inn fer zis pou twa. Pou tann lavwa Bondie, parfwa nou bizin tann tapaz lemonn. Anou pran letan pou aret nou. Se pa dan tapaz ki Bondie revel limem, me dan silans. Li anvi koz ar nou avek douser, personelman. Anou priye. Segner, ansegn nou res trankil pouki nou kapav ekout twa pli bien. Fer silans bann lavwa ki azit nou e koz ar nou leker. Dan nom Zezi, nou pe priye twa. Amen.